Iwe fokkun pwal ran annim ika nesor annim ngeni meinisin. Kinisou, mwareiti Kot ren ach ei lesen, nuku epwe akarap eu ier mwirin ach sa recordini ewe lesen 1 ngeni lesen 2. Iei sipwene sopweno ne recordini ewe lesen nampa 3 ren ach ewe program ne aiteni souneng me tumunun moni. Sipwe iotek mwen ach sipwe tonong ei ach ei program, sipwe tingor Ngun mi Fel epwe emweni ach chiechi fengen. Sia iotek. Kinisou Kot ren ei ran ikenai, ua tingor om tumun, om afeioch ren Ngunum me Ngun mi Fel epwe emwenikem. Non itom Jises iei ai tingor. Amen. Iwe, itenapan nouch ei ach ei lesen, iwe itenapan mongon, iwe souneng me tumunun moni. Iwe itenap ren ei akkaewin ngeni ei lesen 3, iwe moni me riri fengen nefinen aramas. Iei nouch ei itenap, moni me riri nefinen aramas fengen. Iwe sipwe aporausa ei tuttunap fan iten epwe suki ach ekiek. Ei tuttunap iwe ruemon aramas masouen ach ei tuttunap. Emon itan Jim me emon itan Mary. Jim i emon customer, iwe Mary minne chon, sipwe era pwe i chon, i minne an ewe bank. Iwe non eu ran Jim a feino epwe deposit moni non an Mary we bank. Ukukun ewe moni we 1,000. Jim a wanong ewe moni. Iwe mwirin ekis fansoun iwe punuwen Jim we a tingor epwe Jim epwe utti ekis moni fan iten epwe anisi ngeni met i a osupwang ren. Nupwen Jim a feino iwe a tonong a churi ewe chon angang. Iwe ewe chon angang a ureni epwe ti epwe churi Mary me non an office. Nupwen Jim a feino ngeni tonong non an Mary we office, iwe Mary a fokkun awewei ngeni Jim pokiten i a nouni ewe moni. A pwan anisi ngeni an osupwang non an a kamungeni pisekin minafon non holidays. Iwe Mary i a emwenano noun ewe moni. Iwe kapas eis era ika en Jim. Nge chon bank ra urenuk pwe ewe minne an ewe bank a urenuk pwe a nouni ewe moni ka depositini. Iwe a nuku, kosap tongeni kopwe pwapwa, kopwe chok fokkun achocho me tingor noum we moni. Iwe iei usun ika pun sipwe chok ekieki, Jim e representini en me ngang, nge Mary we e representini Kot. Wewen kich aramas, kich chok chon angang me kich chok chon anganga noun ekkei feioch an Kot a ngenikich. Nge Mary a representini Kot pokiten i a nemeni mettoch meinisin. Wewen Kot a ngenikich nge sipwe chechemeni pokiten Kot i ewe a ngenikich. I a wisen nemeni mettoch meinisin. Iwe sipwe tonong ei aewin ach kapas eis era met Paipen a apasa fan iten ach sipwe nounou ochun nouch moni, anongonong won met ach moni tonong ika moni sa pay off non ach angang. Sipwe aporausa ei tuttunap, omusa, sipwe anneani nouch ei wokisin. Nouch ei wokisin iwe a mak non Luk sopun 100, omusa, a mak non Luk sopun 14, wokisin 28, 30. Era, are emon neimi a ekiekin an epwe uta eu imw mi tekia, epwe akkomwen mottiw o kutta fite ukukun niwinin pisekin, pwe epwe sinei are a naf noun moni an epwe tongeni awesano ewe angang. Are esap fori iei usun, esap tongeni awesano ewe imw tekia mwirin an fori nongonongun. Iwe aramas meinisin mi kuna met a fis repwe poputa ne takiri ewe aramas. A apasa, ei mwan a poputa ne aueta ei imw nge esap tongeni awesano. Era a namot sipwe poputa me kaeo usun zero kokkotun ach budget. Poputa me budgetini ren om kopwe emwenano nounoun. Ika sipwe poraus, sipwe tonong ngeni unungat kokkotun anongonongun nouch moni epwe base won. Sipwe tonong ngeni ekkei unungat auchean minne sipwe weweiti an epwe sipwe anongonong ne budgetini nouch moni won. Era nampa eu iwe fang ika giving. A namot epwe poputa me, a namot epwe wor ei moni anongonong won ei fos fang. Pokiten mei wor chommong nap ngenir chon wesen budgetini ochun nour moni iwe mei wor ei moni ir mei pwan budgetini. Nge kich a pwan namot pokiten sipwe pwan budgetini ei moni anongonong won met sipwe fang. Pokiten sia pwan nuku, sia pwan sinei nge aramasach ir chon nom won fenoch kewe ir ra pwan sa nom pwe ir kich ar epinukunuk. Nap ngenir ie mi ir mei save-ini ika ir mei awora ei monien fang ika giving iwe ir ra pwan tongeni repwe fang ngeni fansoun mwirin typhoon ika fansoun mwirin ar anisir aramas ren imwer mi tano. Ikkei pwan ekkei sok, iei pwan eu moni minne a auchea ach sipwe pwan anongonong nouch moni, sipwe pwan save-ini ekis moni fan itan akkaewin kich sia sinei pun a namot ach sia kan mochen anisir aramasach kewe won fonu. Ina popun a pwan namot epwe wor ei moni a anongonong won ei kapas fang. Iwe oruan, iwe ei kapas ei sousou ika savings. Sipwe poraus pwan won ei oruan fos, ei sousou ika saving. Epwe wor eu moni sipwe ei sousou fan iten ren pekin ekkewe emergencies. Mokutukut sise monnota ngeni. Met epwe fis non ach family nge sise mon ngeni. Ekkewe feiengau mi chok weweita, awewe ren pekin accident, a wor mano, iwe sise monnota ngeni. Ika ren pekin sipwe anisi aramasach ir mi semwen, ika ir mi need repwe off island, ika met pekin emergencies, kich sia weweiti iwe ei moni epwe wor, ika sipwe pwan ei sousou an epwe wor ren ach sipwe save-ini fan iten pekin emergency. Aunungatin iwe era spending, ika sipwe tongeni apasa ren ei spending met sia nounou nouch moni ren ach kamo iteiten week, ika iteiten maram, ika fen pwan iteiten ran, ren mongo me pisek me met me nukun en ka mochen kopwe kan sok kamo iteiten maram ika week ika ran. Iwe a fokkun pwan namot epwe wor ei moni minne sipwe emwenano fan iten ach spending ika met sipwe kamo iteiten ran, ika iteiten week, ika iteiten maram. Epwe no ngeni eu account ach sipwe ei sousou ika kopwe chok pwan wanong non envelope. Sipwe anneani ei wokisin non Luk sopun 9 wokisin 16 ngeni 17. Lesen nampa 2. Sipwe anneani ei wokisin iwe itenap mongo era, itenap ren ei wokisin era epwe ifa usun ach sipwe nounou nouch moni, kouk won fite moni sia pay off ei. Ne chok me ewe itenap ren ewe lesen 1. Iwe lesen 1 ika kinikin 1. Sipwe apasa kinikin 1. Iwe Luk sopun 9 wokisin 16 ngeni 17. Era Jises a angei ekkewe nimefou pinawa me ekkewe ruemon ik, a sacheta lang o a iotekin kinisou ngeni Kot, A kinifeseni o a ngeni noun kewe chon kaeo pwe repwe ineti ngeni ekkewe aramas. Iwe ir meinisin ra mongo o motino. Mwirin ekkewe chon kaeo ra amoso 12 chuk ren nusun ekkewe mongo. Ika sipwe niwiniti sefani era pwe mei wor ekkewe unungat anongonong a namot ach sipwe isoisa nouch moni fan itan. Eu, fang ika giving, eu, isoisa ika savings, iwe eu, spending ika met sipwe nounou iteiten ran, wik, maram. Iwe ei tuttunap sipwe fokkun chechemeni. Ei tuttunap ewe sia aporausa ren an Jises a kinisou mwen an epwe ineti ekkewe nimefou, fokkun nimefou pinewa ngeni ruemon ik. Iwe i a sachetenang, iwe a kinisou ngeni Kot akkom. Iwe iei met sipwe pwan kaeo ach sipwe kinisou ngeni Kot fan itan koukun met i a ngenikich. Sipwe usun Jises i a sachetenang iwe a kinisou ngeni Kot. Iwe oruan sipwe chechemeni sipwe pwan anisi o tufichir ekkewe ir mei osupwang, ika ir ekkewe ra pwan need aninis. Usun Jises a pwan ineti ngeni ekkewe aramas meinisin ewe fitefou pinewa me fitefou ruemon ik fan iten ekkewe aramas ir ra fiti Jises o ra echik. Iwe saingon iwe nupwen a nusuno ekkewe nusun mongo ra fokkun ioni ochu iwe ra pwan uwei. Iwe kich sipwe fokkun tumunu ochu me isoisa nusun met ach budget. Sisap chok olusar, sisap chok ekieki nge iwe a wes, a wes met iwe a meni, nge sipwe fokkun tumunu ochu me isoisa ochu met sipwe pwan nounou ngeni. Kinikin nampa unungat era Jises. Era ach sise nounou fan tipachem met ach tufich, iwe epwe tongeni pwarano kich io me met si manaueni. Luk sopun 8 wokisin 31 era, mwirin Jises a korata ewe mwichen aramas me noun kewe chon kaeo, iwe a urenir, are emon a mochen etiei, epwe ponuku manauan, epwe mwarei an irapenges o tapweto mwiri. Mark 10 wokisin 21 tori 23. Era iwe Jises a newenewen ngeni pokiten an tongei o a ureni, ei chok ka mangeni, kopwe feino o amomono meinisin minne ka eani, nge ewe moni kopwe fang ngeni chon woungau, pwe epwe wor woum non lang, mwirin kopwe feito o tapweto mwiri. Nupwen ewe mwan a rongorong ei kapas, a fokkun wawangau, iwe a feino fan letipeta, pun woun a fokkun chommong. Iwe Jises a kunnu ngeni noun kewe chon kaeo o a urenir, a men fokkun weires ngeni ekkewe aramas mi pisekisek ar repwe tolong non muun Kot. Ei tuttunap a poraus fan iten ewe anuon mi pisekisek, fan iten a eisini Jises met epwe fori pwe epwe tolong non muun nang. Iwe era moni me nefinach ngeni ekkoch. Social media, Facebook, Instagram, TikTok, mettoch ika pisekin won social media. A mecheres ach sipwe chok anapanapa emon non ach sa kuna won social media. Ika met, ika ra kan wata sasingir, war taraku ika nour kunok ika pisekir ren wakiwe met, ika met kana nge sia fokkun, a ena fansoun sia poputa me fokkun ita kan siner ekkei aramas. Nge era, nge ifa usun ach sia poputa me chiechi ngenir emon, ngeni emon, si keran poputa ach sisinei ika sinei ewe aramas. James sopun 2 wokisin 2 ngeni 4 era, Are emon aramas mi pisekisek a feito non ami mwich fan noun ring seni kolt, pwal fan ufan mi ningoch. Nge emon aramas mi woungau a pwal feito fan ufan mi mesingau. Nge are oua pwarano ami meniniti ewe aramas mi ufouf uf mi ningoch o ureni, Kopwe mottiw ikei won ei lenien mot mi murinno, nge oua ureni ewe aramas mi woungau, Kopwe uta ikenan, ika Kopwe mottiw ikei, are orun pechei. Mwirin oua tipis ren ami lifilifil aramas, ika lifilifil nefilemi, pwal ren ami olongoni pung ami apungu won ekkei mi ngau. Era, met Paipen a apasa fan iten epwe ifa usun ach sipwe ufouf ika pwari fansoun ach sa nom ren ekkoch? 1 Peter sopun 3 wokisin 3 ngeni 4. Usano. 1 Peter sopun 3 wokisin 3 ngeni 4. Era, ousap eani fouten nukun pwe oupwe lioch, are sokkun firesin mokuremi, are mwaremi mwaramwar kolt, are sokkopaten uf oua ufouf. Nge ami lioch epwe pwa ren minne a nom lon letipemi. Iei eu lioch ese fokkun tongeni siwil, a wor ren emon aramas mi tipemecheres o lukpwetete. Ei sokkun lioch a fokkun auchea mwen mesen Kot. Met Paipen a apasa fan iten ach sipwe chon tumun? Proverbs sopun 22 wokisin 26. Era, kosap pwon pwe kopwe monatiw an emon niwinimang, pun are esap wor minne kopwe niwini ngeni, repwe mongo angei senuk om we pet. Era, ika mo mei fokkun wor noum moni nge kosap tongeni kopwe cosign ngeni emon, pwata epwe tongeni afeiengaw meinisin met feiochum ika pisekum mei mak itom won? Pun repwe tongeni angei senuk mongo om we pet. Kosap sign-ei echochon taropwen netipei ngeni emon an epwe woukunong lon niwinimang, pun ika kose moni, iwe repwe mongo fokkun angei senuk om we pet minne a nom fan nukun sokurum. Iei pwan eu alapalap sipwe ekiek won, pokiten a men kich, a men mecheres ach sipwe fokkun aninis, ese wor ngawan aninis nge Paipel a kapas fan iten pwisin en, ika kopwe akkota pwisin om budget iwe ikkei met kopwe anongonong won. Kosap tongeni kopwe, wewen nge kosap tongeni kopwe fangeno, kopwe sign-ei manauom ngeni emon me nukunon pwisin met en kopwe akkota ngeni om budget. Iei met a pwan namot sipwe chechemeni ren met nouch ei itenap a apasa me nouch ei wokisin a apasa. Kose tongeni kopwe fokkun kopwe sign ika cosign ngeni emon won an niwinimang. Proverbs sopun 11 wokisin 15. Emon mi pwon pwe epwe monatiw an emon chon ekis niwinimang epwe fokkun osupwang, nge atewe mi oput ei sokkun foffor a feioch. Mei wor afeiengawan om kopwe angonong non an emon aramas kose sisinei niwinimang om kopwe awesi. Kopwe fokkun niamam, mei och kosap angonong non. En mei, iwe ei kapas eis era, en mei moni noum na credit card on time iteiten maram? Ika pwe kose, iwe ponuwan ap, kopwe achocho ngeni om kopwe atano noum na credit card, iwe mei fen och kopwe chok nounou en fofforun moni ika cash. Met sokkun achechem sipwe chechemeni usun ach sa paro seni emon, ngeni emon ika seni emon? Ifa usun ei lapalap a tongeni ekkesiwini nefinom me chiechiom we? Ika sipwe, ei kapas eis sipwe sotun me ewe era, ifa usun a wor ekkesiwinin nefinom me chiechiom we, ika chiechiom ngeni emon nupwen ka paro seni moni? Proverbs sopun 22 wokisin 7. Era ekkewe chon pisekisek ra nemeni ekkewe chon woungau. Nge ewe chon paro, i noun ewe chon mutata amanau. Ewe chon paro, noun ewe aramas a paro seni moni amanau. Met ei kapas eis a men pwan namot sipwe sotun me ekiek won. Era met mei wor eu fansoun a fis ngonuk me chochon om famini, chiechiom ika aramasom, a wor met mei ekkesiwini nupwen moni a tonong, iwe a wor met mi ekkesiwin. Iwe a fisata keimwufesen ika tipefesen, ika pwan met om sinei ika a pin fis ngonuk. Eli mei tongeni kopwe share om kaeo seni ei napanap. Mei wor fansoun ke tonong nge ke ekieki ei napanap mi fis ngonuk ngeni pwisin om famini, seni chienom, seni ngeni chiechiom kewe ika ngeni chon om angang. Nupwen a wor ika en ke paro ika ir re paro senuk, nge met mei wor ekkesiwinin mokutukut mei fis. Eni epwene wor sau ika ewe aramas ese ngonuk, ewe aramas ese ngonuk, eniwini ngonuk ewe moni ika en kese fen eniwini ngeni ewe aramas moni. Met ka pin tonong non ei napanap? Iei kapas eis. Era chienei we esap i nampa, omusano, nampa 8, kinikin nampa 8 won ach ei lesen. Era chienei we esap i emon souneng, a mochen aipwe chufengen won am angangen business. Met am mei tongeni aipwe chiechi non am angangen business fengen? Met Paipen a apasa fan iten ei chiechi fengen non angangen business, emon souneng me esap emon souneng? Amos sopun 2, omusano, Amos sopun 3, wokisin 3. Ifa usun ruemon aramas ra tongeni mwinemwin ika resap mo tipeeu fengen me mwan? 1 Korint sopun 6 wokisin 14 ngeni 17. Ousap rifengenikemi me chokkewe resap nuku Kot. Ousap otir non ar angang. Pun ifa usun an pung me pungungau epwe chufengen? Are met saram epwe chiechi ngeni rochopwak? Omusano, 1 Korint sopun 6 wokisin 14. Era ousap rifengenikemi me chokkewe resap nuku Kot. Ousap otir non ar angang. Pun ifa usun an pung me pungungau epwe chufengen? Are met saram epwe tongeni epwe chiechi ngeni rochopwak? Kinikin nampa 9 era moni me nefinach ngeni ekkewe a wor ar nemenem non muun. Met Paipen a apasa fan iten wisach ach sipwe ngeni ekkewe chon angangen muun? Era mwirin ekkewe Farisi ra feino o pungupung fengen usun ar repwe serei Jises ren ar kapas eis. Ra tinano ren Jises ekkoch nour kewe chon kaeo me ekkoch chiechier Erotes pwe repwe ureni, Sense, am aua sinei pwe en ka kapas wenechar, nge ka afanafana minne a ennet usun netipen Kot fan iten aramas. Nge kosap ekieki minne aramas ra eani ekiek, pun kosap nennengeni wisen emon. Kopwe urenikem met om ekiek. A pung ach sipwe monatiw ach takises ngeni Sisar ika ese pung? Nge Jises a silei usun ar ekiek mi ngaw. Iei minne a urenir, Ami chon nikotuputup, pwata oua sotuniei? Oupwe pwar ngeniei ewe foun moni fan iten takises. Iwe ra wato ren ewe foun moni. Nge Jises a eisinir, Niosun ie me iten ie a nom won ei moni? Ra ponueni, Niosun Sisar me itan. Iei minne Jises a urenir, Mei pung, oupwe ngeni Sisar minne an Sisar, nge oupwe ngeni Kot minne an Kot. Nupwen ra rong ekkei kapas, ra weitifengenir, mwirin ra nikitino i o ra feino. Rom sopun 13, wokisin 17 ngeni 18. Oupwe ngeni ekkei aramas minne oupwe wisen ngenir. Oupwe monatiw ami takises me ekkewe sokkopaten takises ngeni chokkewe ra wisen angei takises senikemi. Oupwe moniti ekkewe aramas a wor, oupwe, omusalo era. Rom 13, wokisin 17 ngeni 18. Oupwe ngeni ekkei aramas minne oupwe wisen ngenir. Oupwe monatiw ami takises me ekkewe sokkopaten takises ngeni chokkewe ra wisen angei takises senikemi. Oupwe meniniti ekkewe aramas a wor meninir. Oupwe asamolu ekkewe aramas a wor sufenir. Ousap liwinimang ngeni emon och mettoch, nge iei chok eu liwinimang oupwe ani, oupwe echenifengenikemi lefilemi. Io a fori iei a fokkun aneasochisi ewe annuk. Era oupwe ngeni ekkei aramas minne oupwe wisen ngenir. Oupwe monatiw ami takises me ekkewe sokkopaten takises ngeni chokkewe ra wisen angei takises senikemi. Oupwe meniniti ekkewe ra wor a menin. Oupwe asamolu ekkewe aramas a wor sufenir. Ousap liwinimang ngeni emon och mettoch. Nge iei chok eu liwinimang oupwe ani, oupwe echenifengenikemi lefilemi. Io a fori ei a aleasochisi ewe annuk. Era ekkewe souleng repwe moni ar takises ngeni muun, federal, state me local, met ika si mefi nge ese pung. Kinikin 10 era met eu kapasen non Paipen sipwe apply non ach angang ika nenien angang. Konfen 37:8. Ewe Samol mi Lapalap a tumunu ekkewe aramas esap wor ar tipis. Repwe chok fofonu fonuer tori felfel chok. Non fansoun feiengau resap kuna sau, nge non ar ranin nengita epwe somolo aner. Konfen sopun 15 wokisin 2 ngeni 4, iwe iei met a pwan apasa. Atewemi aleasochisi Kot, o fori minne a pung fansoun meinisin, a eani kapas wenechar seni lon lelukan, esap itengaua emon. Esap fori minne a ngau ngeni chiechian. Esap pwal ngunungunu fetalei chon orun, o oput emon mi manauengau. Nge a asamolu chokkewe mi meniniti ewe Samol mi Lapalap. A apwonueta an pwon o eani fan akkapel inamwo ra weires ren. Aisea sopun 33 wokisin 15 ngeni 17. Emon mi fori minne a pung o eani kapas wenechar, i epwe manau. Pwal emon mi oput an epwe angei winan fan pochokun, esap mochen angei niffang mi amichimich, nge a pinei seningan pwe esap rongorong porausen nimengau, a pwal apungalo mesan pwe esap kuna minne a ngau. Ei sokkun aramas epwe nonnom won ekkewe leni tekia. Epwe nonnom fan kinamwe usun emon mi nom lon imwen maun mi pochokun. Epwe fokkun wor anan mongo me unuman kolik. Iwe mesom epwe kuna lingochun ewe king. Epwe pwal nennengeni i fan, epwe nennengeni eu fanu mi fokkun watte. Iwe mesom epwe kuna lingochun ewe king, epwe pwal nennengeni eu fanu mi watte. Era Kot a korikich pwe sipwe aramas wenechar lon pekin angangen business. Nge sisap sawasini ach foffor ren pekin expenses claim, ika ren sokkopaten angang kukkun fan iten moni, ika fen angang watte fan iten moni. Non nenien ach angang epwe, non nenien ach angang sipwe chon angang mi wenechar. Era nge epwe ifa usun ipwe apply ei sokkun lon ai nenien angang. Mei wor och mettoch ipwe fori pwe epwe pung ren ei kapas mi auchea seni ewe Paipen, iei kapas eis. Met kopwe fori non nenien om angang fan iten met nouch kei wokisin ra kapas ngenikich fan itan. Kinikin nampa 13. 11, omusano. Eu kukkun claim ren moni tolong, eu kukkun claim ren mongon nekunion lon eu hotel mei tolong, iei epwe silei pwata sipwe pwan osukosuk ren ena sokkun. Ei a kapas eis fan iten ach angang wenechar ika ewe nouch wokisin, met sokkun angang sipwe tongeni sipwe fori non nenien ach angang epwe annetata pun kich mei angang wenechar. Non an Solomon afalafal non Ecclesiastes sopun 12 wokisin 14 era, nge Kot epwe apungu foffor meinisin, pwal iteiten foffor mi fis le monomon, ika mwa murinne ika ngaw. Kot epwe apungu foffor meinisin, pwal iteiten foffor mi fis le monomon, ika murinne ika a ngaw. Wow, ei wokisin a niwin. Era iteiten ekkewe account ren pekin business meinisin, tichikin porausen moni tou, moni tolong, ika mettoch ren pekin angangen moni epwe fokkun tichik. Ika mo ekkewe agents, ika mo ekkewe ururun repwe silei, ika re silei mei wor mei monomon, nge sipwe chechemeni pokiten Kot mi silei mettoch meinisin, mi apungu foffor mi monomon, mi apungu foffor mi pwapwano, mi apungu foffor murinne, iwe i mi pwan apungu foffor mi ngaw. Moni me lefilom ngeni ekkewe aramas ir mei osupwang, ika ir mei, met ka tongeni awewe ngeni ei lefilom ngeni ekkewe mi osupwang, ekkewe ir mei fokkun need aninis, ika mo ekkewe ir mei wor nour moni nge ir mei pwan need ekis om aninis. Met ach foffor, fiti sufon non ach fang. Sipwe anneani tuttunapen ewe fefin non Mark sopun 12 wokisin 41 tori 44. Mark sopun 12 wokisin 41 ngeni 44 era, lupwen Jises a mot orun ewe lenien asor me lon ewe imwenfel, a nennengeni ekkewe aramas mi walong ar asor lon ewe lenien asor. Chommong aramas mi pisekisek ra walong chommong moni. Mwirin emon fefin mi woungau a me puluan, a feito walong ruefou kukkun kapa, auchean ina epwe ukukun senis eu. Iwe Jises a kori fengeni noun kewe chon kaeo a apasa, upwe erenikemi pwe ei fefin mi woungau a me puluan, a walong chommong asor lon ewe lenien asor, lap seni ekkewe aramas meinisin. Pun ir meinisin ra walong somolon wour, nge neminnei seni an woungau a walong meinisin minne a wor ren. A fangelo meinisin minne a wor ren. Ei kapas eis era, pwata an ewe fefin mi malo puluan asor ewe a fokkun murinno? Era pwata an ewe fefin mi malo puluan ewe asor a fokkun murinno? Pokiten i a fang met e wor ren, a fang seni ennetin netipan. Ina popun an asor a lap seni ekkewe asor meinisin. Sisap silei nge a nuku met Jises a kuna pwe ekkewe ir mei somolon nour moni ra wato fan eingeing. Jises mei silei nge ei fefin a fokkun wato met a wor ren seni ennetin netipan. Iwe ewe kapas eis, pwata an ewe fefin mi malo puluan ewe asor eu asor murinno? 2 Korint sopun 9 wokisin 6 ngeni 15. Oupwe chechemeni pwe are fetan emon a ukukungau, kinian epwe pwan ukukungau. Nge are fetan emon a somosomoch, kinian epwe pwan somosomoch. Oupwe fang en me usun mefian netipan. Ousap fang urifutuk ika fang fan echimw. Pun Kot a echeni emon mi pwapwa ne lifang. Iwe Kot a tufichin fang ngenikemi sokkopaten feioch mi somolo, pwe fansoun meinisin epwe naf ngenikemi mettoch meinisin fan pusin itemi. Epwe pwal somwono ami pisekisek, pun oupwe tongeni fori sokkun foffor murinno meinisin, pun iei usun minne a mak lon ekkewe taropwe mi pin. A fangafangoch ngeni ekkewe chon woungau. An kirekiroch epwe nonnom tori feilfeilo chok, iwe Kot mi awora pukin fan iten ekkewe chon foffor, ekkewe chon fofot. Kot mi awora pukin fan iten ekkewe chon fofot. Pwal fori pwe epwe wor mongo. I epwe pwal awora ngenikemi ekkewe pukin meinisin oua tongeni fotuki. I epwe pwal awora ngenikemi ekkewe pukin meinisin oua tongeni fotuki. Epwe pwal amarata pwe epwe wor ras watte ngenikemi ren ami fangafangoch. Kot epwe apisekisekemi lon mettoch meinisin, pwe oupwe tongeni fangafangoch fansoun meinisin. Iwe chommong aramas repwe kinisou ngeni Kot fan iten ami niffang, repwe ngenikemi, repwe angei senikemi. Kot epwe apisekisekemi, Kot epwe apisekisekemi. Kot epwe apisekisekemi non mettoch meinisin, pwe oupwe tongeni fangafangoch fansoun meinisin. Iwe chommong aramas repwe kinisou ngeni Kot fan iten ami niffang repwe angei senikemi. Pun ei angangen alillis oua fori esap chok awesi an ekkewe chon pin osupwang, nge a pwal efisata pwe chommong aramas repwe iotekin kinisou ngeni Kot ren. Iwe pokiten a pwa alukulukun ami angangen alillis, chommong aramas repwe mwareiti Kot fan iten ami aleasochis ngeni ewe porausen manau usun Kraist ami oua pwarata. Pwal fan iten ami fangafangoch lon ami alillis ngenir, pwal ngeni aramas meinisin. Iwe fan watten ar tongekemi repwe iotek fan asengesingemi. Pokiten ewe umoumoch mi fokkun lapalap Kot a ngenikemi, ousipwe kinisou ngeni Kot ren an we niffang ngenikich. Esap tufich ach sipwe awewei lon kapas. Era ifa usun ei angangen fangelo moni? Ika asor a fis ngenir, a fis pwe eu minen apwapwa ngenir ekkewe aramas ra fang ar asor. Era met ei lapalap, ika ei angangen fangelo, a fis pwe eu angangen apwapwa me rer. Pokiten nupwen kopwe fang lon ukukun seni ennetin netipom, nge nupwen kopwe angei feiochun, epwe eu angangen apwapwa om kopwe fangelo lon pekin om alillis, lon pekin asor. Ei kapas fang, minne kopwe fang ngeni emon me emon ekkewe mi woungau, ika ngeni om asor, epwe fis pwe eu angangen apwapwa me reom nupwen kopwe silei, ika kopwe le silei ukukun feioch Kot epwe eliwini ngonuk. Ifa usun ka fen kinikin uwa ren om fangafangoch ngenir ekkewe mi osupwang? Ifa usun an Kot a pwon non ewe wokisin 8 pwe kopwe fori epwe lapelo, kopwe fori an epwe lapelo lon om kirekiroch? Kinikin 13, era moni me lefilom ngeni ewe puluom non ekkan fansoun mwach. Genesis sopun 2 wokisin 24 era, iei minne emon mwan epwe nikiti seman me inan o pach ngeni puluan, nge ekkewe ruemon repwe winiti eu chok. Amos 3 wokisin 3 era, ifa usun ruemon aramas ra tongeni mwinemwin ika resap mwo tipeeu fengen mwan? Era mwirin ach sa kaeo ekkewe spirit ika ekkewe spirit ren ach sipwe, ifa usun ach sipwe nemeni mochenin inisich, me ach sipwe monneta ngeni ach sipwe kut chon aninnisich ika puluwach non ekkan fansoun mwach. Era pwan met ekkoch kapasen ourour ach sipwe tumunu nouch moni non angangen pupunu. Ese pachelong lon ewe pupunu lon gold me ekkewe ran chok kofot. Pun ei alapalap ika Ei napanap epwe akkawenewen ngenir ekkewe ruemon ra angei ar pwon pin ika ar feioch. Era met ewe mokut, a namot epwe wor nefin ekkewe ruemon pupulu. Met ewe mokut epwe wor nefinen ekkewe pupulu. Resap pachenong, esap kapas faniten ekkewe ir re angei ar feioch lon court, ika ekkewe re angei ar, ekkewe ra nom fengen nge rese pupulu. Ei epwe fis nefinen ekkewe ruemon, ewe mwan me ewe fefin ir ra angei ar pwon ika ar feioch. Ei kapas eis sipwe niwiniti era met ewe mokut a namot epwe wor nefinen ekkewe ruemon pupulu. Era nukunuk me tipeu fengen. Ika nukunuk me tipeu fengen me wenechar. Iei met unungat mettoch a men namot epwe wor nefinen ekkewe ruemon pupulu. Epwe fitisifan ren pekin okkot nour moni, okkota ar pekin budget. Met a fokkun auchea nefinen ekkewe pupulu, ekkewe pupulu iwe epwe wor wenechar, nukunuk me tipeu fengen. Ei chechemeni esap fis nefinen ekkewe rese mwo angei ar pwon pin. Era epwe wor ar okkot fengen. Iwe epwe wor eu account epwe mak fan iter me ruemon ekkewe pupulu. Kokkot fengen ren pekin ka me fonu. Epwe wor osos fengen nefinen ekkewe ruemon pupulu. Esap wor met epwe monomon ren pekin okkot nefinen ekkewe ruemon pupulu. Epwe fokkun tichik fengen nefiner ren nour moni. Ika mo nimuchena epwe no ia, engochena epwe no ika, epwe wor ewe okkot. Iei met a fokkun namot epwe fis nefinen ekkewe ruemon pupulu. Pwal iei eu ekkewe kien pwapwa non famini. Nupwen epwe wor etipeu fengen non met angang mi kukkun, ika met angang mi watte. Pun ika kese kaeo seni om kopwe, ami oupwe angang fen me okkota met okkot mi kukkun, iwe epwe ifa usun om kopwe, ami oupwe angang, tongeni anganga fengeni eu okkot mi watte. Era pwe ei epwe fis nefinen ekkewe ir ra angei ar feioch. Iei met sipwe chechemeni epwe wor wenechar nefinen ekkewe ruemon pupulu. Ina met a namot. Sipwe chechemeni pwe kich mei mwo mwanino aramas, sise fokkun 100%, 100% met, wenechar. Fan ekkoch sia turuno, fan ekkoch sise, nge ikkei met sipwe chechemeni epwe wor wenechar fengen non famini, ika mo a wor mwanino, ika a wor, ka noningo, ka weien ruochena ika nimuchena, iwe ka fokkun omusano epwe wor osos. Ngang ua nouni en ukukun epwe wor ewe tipeu fengen, epwe wor tipeu fengen me mwen ar repwe nouni nour moni. Ika epwe wor ena tipeu fengen iwe ewe nukunuk nefinen ekkewe pupulu epwe tapoto, epwe wor ewe nukunuk. Iei ei kapasen nesoponon ach ei lesen. Iwe era kapasen nesoponon era seni kapasen nouch ei lesen, seni poputan tori nesoponon. Era ifa ena emmokutun fiti sufon a auchea non ach sipwe komoch moni. Sipwe niwini era seni non ach ei lesen seni ewe kinikin 1 tori muchunon. Era ifa ena emmokut, ifa ena emmokut mi fokkun fiti sufon a auchea non ach sipwe kaeo, non ach sipwe komoch moni. Pwe sipwe achocho met sipwe fori, sipwe achocho me chechemeni Kot. Iei met a namot. Nupwen sipwe chechemeni Kot non an a fang ngenikich ach feioch ren nouch moni, iwe sipwe pwan chechemeni ach sipwe kinisou ngeni. Sipwe chechemeni non ach sipwe eisini met a fangoto ewe moni fan itan. Iei met a auchea sipwe pwan chechemeni, aunungatin iwe sipwe chechemeni. Pwe i a pwan ngenikich ach feioch, pwe sipwe pwapwa, nge akkaewin epwe pwan anisi an angang. Iwe ika nupwen kopwe ekiek won ekkei unungat napanap a auchea non ach ei lesen, iwe kopwe ekieki seni ach ei lesen, kopwe ekieki ewe emon a ngonuk om feioch, om tufich, a ngonuk noum moni. Kopwe sinei, kosap tongeni kopwe monukano met a fang ngonuk ewe moni fan itan om osupwang. Nge ika kopwe nouni ngeni och mettoch, wewen ina ewe mettoch a men efeiengau pokiten Kot a ngenikich ewe moni fan iten ach osupwang me ach sipwe pwan anisi ekkoch. Iwe sipwe pwan chechemeni pokiten non mettoch meinisin sipwe chechemeni pokiten Kot epwe napanap, Kot i epwe tekia, pokiten sisap anomu ewe moni pwe ina met epwe akkom me non manauach. Pwe sipwe chechemeni pwe Kot iwe a tapweto mettoch meinisin. Nge sipwe chechemeni sipwe anonga ach manau, ach pwapwa won Kot, pun i a fang ngenikich ach tufich me mettoch meinisin met sia osupwang ren. Sipwe kinisou, sipwe mwareiti Kot ren ach ei lesen. Iei ach ei lesen nampa 3, itenapen mongon, iwe ewe souneng me tumunun moni, nge itenapen ei lesen 3 non kukkunun itenap iwe era pwe moni me riri fengen nefinen aramas, ika nefinen ruemon. Sipwe iotek. Kinisou Kot ren ei lesen ka fang ngenikem, ren ei lesen ka aiti ngenikem, pwe aipwe kaeo seni, aipwe kaeo seni am aipwe chechemenuk fan iten en ka ngenikem am feioch, am tufich meinisin. Iei ai kinisou non itom Jises, amen.